Zulu kaMalandela, nina benkashana kaMethe yaphuza umlaza ngameva. Khulekile sizwe sakithi. Igama lami ngoBrighton ngwakasani bathi ngumthothothikazi baba bethebe emaqameni. Phansi kosumcambo sikijadela ngoba ubona ngosabatha umqomiso wentombi iphindele koloko bengojeleni. Abathintela sheshe abathintela sheshe phela mcambo kunje sikaphethe sinqumalo bathi ubuya laba bafazi befuna benkosi basemaqambeni. Ngivoteleke lapha ya kuma Satma uthi nje Satma 171 enambeni lapho ethi 49495. Zinhlanu nje izinsuku ezisele ngempela ngempela sesize qhu lapha kumhla ka-1 October kuwona lapha ya unyaka wango 2022 eMpumalanga namaphethelo. Uma ngempela ngempela uthi uyasala usalelani ngoba imbila yasola umsila ngokuyalezela. Asibonane khona. Awo, awo.